Atong ihuton matotong si porsando sami saleleng di tanoon paburjuro kami pasangap matuhatay papuji-puji mudar na nabadiai tubusmu na arga tubusmu na arga. Damen di debatana sumurung sian saluhut naroha imam mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta hatani debatana gabe turpuk di hita sadarion imanadar surat di poda bidu 15 ayat 3 sonon madedok disi. Manatap manonggor domata ni Jehovah tuliat pertibion mernida halak na jahat doh nadinggan maroha. Mata Tuhan ada di segala tempat mengawasi orang jahat dan orang baik. Demikianlah firman Tuhan. Mula ingat edet tadi sekolah minggu nama dok. Mata Tuhan melihat apa yang kita perbuat, buat yang baik, buat yang jahat. Marhite eden isi sekolah minggui pui di hati dakon saluhu do HP di ida debata. Saluhu na do HP aktivitas ni jolma ngulu ni jolma dakia malua sian parnidaan ni debata. Alata boto didok debata ima Allah yang antroformisme. Didok ditiki manopa jolmai dungi tatok pama tumi rupatta namar lapatan HP debata marnida martangan dotlan nasing siani di dokter bukton manatap panonggor mololunga di dok dihalak batak manonggor berarti tajam penglihatannya siani boy dohonota dangadong na malua sian partidaan ni debata saluhut na di ida debata nadinggan dohot naroa nabinain ni jolmai atong molosongoni mana tap to debata di tonga-tonga ningguluta budoro suku-suku not tuhita buasa masa COVID-10 siap buasa masa ketidakadilan dohotaka suku-suku asik marhite siani dohonot tama na perjulu sahali waktu Allah bukanlah waktu manusia. Artinya Tuhan tetap akan melihat yang terjadi itu, tetapi manusia juga diberikan hikmat. Alanido didok di bahasa Batak maroha ikon maroha do HP jolmai namar lapatan ibana oloro tu debata mangidu hikmat dohot pengetahuan nasihat debata mulai terjadi COVID di tikion dohonot tama iko do HP tetap patuh tuaka paret tani panggonggomita patuh terhadap perintah daripada pimpinan negara kita yaitu ketat melaksanakan prokes atau molosongoni asa marhite siani dohono ni debata ma tuhita marhite nama son gudang namar sahit COVID na isolasi mandiri na kontur rumah sakit dison maberengon ni debata songo dia do rasa sosial tatu halak na asing namar lapatan mangurupi iba namar hiti tangiang marhiti na mangalian semangat dohot si panghanon ditiki masa ketidakadilan dohonot tama nasodong do dibata tutup
alai diajari di patado hita asa marhite akan nama saya lahu memerita aku damai. Ketidakadilan ketika terjadi di dalam hidup manusia maupun ketidakadilan ketika dia dalam mendirikan rumah ibadah. Nang soni ketidakadilan di tonga-tonga ni parngulun na sigano pare. Dokono ni dewa tama. Tuhita bain ma kualitas ni nguluk na marlapatan na parjulu sali unang baloson na jet alon ni najat. Na padu akon barita akon mahadamian. Na patuhluhon tapatuduhon ma kualitas ni ngulutta marhite-hite na mamaritahon holong ima terlumubi mamaritahon tersingot tu kualitas ni ngulu ima pendidikan. Jalan satu-satunya supaya kita memperoleh apa yang kita inginkan adalah dengan pendidikan yang kita tuntun. Alani itu akan aposo sekalipun sekarang masih berlangsung daring. Jangan pernah malas untuk sekolah. Jangan pernah malas untuk belajar. Karena dengan pendidikanmu lah engkau diperhitungkan di negara ini. Amin martangi yang mahita. Ali di bata nami Tuhan nami. Diajari hodo kami asa marroha. Lahu majalu habisukon nasiakoi. Ditatap podo kami dia kangulu nami ditatap podo nadinggan. Ditatap podo aka jol mana mangulahon narwa. Ale porsia do kami diho ale Tuhan. Molo dipatu pahami nadinggan. Toktong bui kami mamaritahon ha Kristenon nami. Ale di bata nami Tuhan nami tanya kalau nami maruas ni huriam. Nasa haporsia ondot naso sa haporsia ondot tami nahona kupit. Dongani nasida pargugui nasida Tuhan. Asa hatop nasida sehat tangsoni para perawat, para dokter, apoteker, pargugui nasida Tuhan. Asa marhite si anak keulau nasida gudang akan nasehat jalanang nasida petok tong di bagasan hahi pason nasiakoi. On matangi yang nami marhite Yesus Kristus martangi kami tuho. Amin asini rohani Tuhan Yesus Kristus dot tolong ni rohani dewata ama dot parsoran itu diperbadia ima nama dongani kita. Amin.